Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tuwassir wa tammim bil khair. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita belajar pelajaran ke-12 Durusul Lughatul Arabiyah, buku yang 1, Ad-Darsus Tsani Asyara. Pelajaran ke-12. Pelajaran ke-12 ini adalah tentang tasrif perubahan bentuk fi'il madhi. Walaupun kita sudah belajar tentang fi'il madhi, tapi hari ini kita ulang lagi. Yang disesuaikan dengan dhamirnya atau disebut juga tasrif lughawi. Pelajaran ke-10 kita sudah belajar dengan detail tentang fi'il madhi. Tasrif apa itu? Apa makna tasrif? Tasrifnya perubahan bentuk. Fi'il artinya kata yang berkaitan dengan waktu lampau. Ada yang nama kata dan ada yang waktu juga. Sedang, berlangsung, atau yang akan datang. Fi'ilnya ada perlu apa? Kata kerja. Fi'ilnya perlu apa? Kata kerja. Dan waktunya. Zaman atau waktu. Fi'il secara umum dikenali dengan istilah kata kerja atau predicate. Kata kerja atau predicate. Kata madin artinya bentuk lampau atau telah berlalu. Madin artinya bentuk lampau atau telah berlalu. Maka arti fi'il madhi adalah kata kerja bentuk lampau telah berlalu. Contohnya zahaba. Zahaba telah pergi. Kharaja telah keluar. Jalasa telah duduk. Masa yang lalu. Ini fi'il madhi. Contoh-contoh kata kerja di atas adalah kata kerja yang tidak lagi memerlukan objek. Kata kerja yang tidak lagi memerlukan objek. Yang dikenali
pekerjaan atau disebut fi'il lazim. Kalau kata kerja yang tidak lagi memerlukan objek disebut fi'il lazim. Maka ketika membentuk jumlah fi'liyah cukup menggunakan fi'il, kata kerja, dan fa'il subjek. Kalau kata kerja ada perlu objek atau maf'ul, dia jadi fi'il mutaddi. Kalau ada perlu objek, dia itu fi'il mutaddi. Yang tidak perlu objek, fi'il lazim. Fi'il lazim tidak perlu objek, tidak perlu itu maf'ul bihi. Ini dua jenis ada fi'il. Fi'il lazim dan fi'il mutaddi. Apa yang fi'il lazim? Apa ada fi'il lazim? Cek dan makanan di. Fi'il lazim yang tidak perlu objek atau tidak perlu maf'ul bihi. Dan fi'il mutaddi yang perlu maf'ul bihi atau objek. Jalasa Muhammadun, Muhammad telah duduk. Jalasa ini fi'il apa? Fi'il lazim, fi'il mutaddi. Jalasa Muhammadun, jalasa fi'il apa ini? Fi'il lazim, fi'il mutaddi. Macam mana? Jalasa itu fi'il lazim atau fi'il mutaddi, apa itu? Siapapun tidak tahu. Fi'il lazim, Ustaz. Fi'il lazim. Ini fi'il lazim. Karena tidak perlu objek. Muhammad itu fa'il. Muhammad fa'il atau subjek. Dan jalasa itu fi'il. Sini tidak ada objek. Ini fi'il lazim. Jalasa Muhammadun, Muhammad telah duduk. Kharaja Ahmadu minal madrasati, Ahmad telah keluar dari sekolah. Kharaja fi'il, Ahmadu fa'il. Di sini tidak ada maf'ul bihi, tidak ada objek. Jadi ini fi'il lazim. Tasrif fi'il madi sangat penting untuk kita hafal. Tasrif fi'il madi ini sangat penting untuk kita hafal. Dengan menghafal satu tasrif
Nia saja Makkah mewakili kata kerja yang sewazan, yang mirip bentuk atau harakat nia. Dengan fi'il tersebut. Ini ada tasrif. Di bawah ini tasrifan fi'il madi beserta contoh kata mauzun. Fa'ala zahaba. Dia seorang telah pergi. Dia seorang telah pergi. Kalau sini zahaba ada atas wazan fa'ala. Zahaba dia fa'il ada tersembunyi seorang lelaki telah pergi. Kalau zahaba mereka dua orang lelaki telah pergi. Mereka dua orang lelaki telah pergi. Ini untuk musanna dua orang. Yang ini zahaba sini fi'il dan ini alif. Alif ini apa? Musanna. Aliful musanna. Fa'il. Alif sini Fa'il. alif sini ada fa'il. Fa'il. Ya. Dan ini untuk dua orang lelaki. Alif itu untuk dua orang. Dan ini fa'il. Fa'alu zahabu. Zahabu apa mana? Mereka lebih dari dua orang. Mereka lebih dari dua orang telah pergi. Kalau sini zahaba fi'il. Sini mana ada fa'il? Fa'ilnya mana? Waw jamaah. Waul jama'. Ini waw ada fa'il. Dan alif itu aliful. Ya. Hum ramai. Apa? Hum. Bukan. Zahabu. Hum. Hum mana ada hum sini? Oh, tak ada. Okay. Waw itu fa'il. Oh, wow, fa'il. Ya. Dan alif itu aliful wikaya. Zahabat dia seorang perempuan. Dia seorang perempuan telah pergi. Zahaba fi'il. Dan ta itu apa? Ini ta apa? Kan kita sudah belajar kan? Apa? Ta'u ta'nis. Tau tanis. Ini tanis. Fa'il. Bukan fa'il. Mana ada fa'il sini? Ini tanis bukan fa'il. Fa'ilnya hiya. Tersembunyi. Tersembunyi. Ya, berarti zahaba fa'ilnya huwa. Tapi tersembunyi. Zahaba dan zahabat fa'ilnya ada tersembunyi. Ini dia seorang perempuan. Orang ketiga.
Dan falata, mereka dua orang perempuan. Mereka dua orang perempuan telah pergi. Zahaba fail. Zahaba fail. Ta apa itu? Tanis. Ta tanis. Dan alif ini apa? Musanna. Fa'il. Fa'il. Alif musanna. Fa'il. Alif musanna itu fa'il. Fa'il. Alif musanna itu fa'il. Fa'il. Sini tengok. Zahaba dan zahabata. Ini untuk musanna. Ada yang alif itu sama saja untuk musanna. Sama dengan Ya. Zahabata ini kita kalau mau baca, kita baca panjang sedikit. Karena akhirnya ada alif. Zahabata panjang sedikit. Zahabata. Kalau orang ketiga itu jamak fa'alna. Zahabna. Orang ketiga fa'alna. Zahabna. Sabarlah Kak. Kalau tanya baru silakan baru jawab. Fa'alna, zahabna. Mereka lebih dari dua orang perempuan. Zahabna, mereka lebih dari dua orang perempuan telah pergi. Kalau di atas, failnya ada haraka. Zahabba, ba itu ada haraka. Zahabba, ba itu ada haraka. Zahabu, ba itu ada haraka. Zahabat, huruf yang ketiga ada haraka. Zahabata, ba sini juga ada haraka. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau ini 5 yang tasrif atau ini huruf yang ketiga dia ada haraka. Tapi bila kita tasrif dengan damir yang lain, huruf ketiga ba itu sukun. Ba sukun. Tidak ada haraka. Fa'alna, zahabna, ba sukun. Ba sini tidak ada haraka. Sini zahab, ini zahaba, zahaba fail, dan na itu apa? Nahnu. Na itu fa'il, na itu fa'il. Untuk muannas jama'. Na itu fa'il untuk muannas jama'. Yang di bawah ini summa huruf ketiga dia itu tidak haraka. Zahabat baskun, zahabtuma baskun, zahabtum baskun, zahabti baskun, zahabtuma baskun, zahabtunna baskun, zahabtu baskun, zahabna baskun. Kalau 9 itu yang kalau guna dengan itu damir yang lain, ba itu sukun. Orang kedua, zahabta. Zahaba fail, ba sukun, ta itu fa'il. Ta sini fa'il.
Kamu seorang lelaki. Kamu seorang lelaki telah pergi. Zahabta. Faltuma. Zahaba fail. Tuma itu file. Tuma itu file. Ini untuk musanna. Untuk dua orang. Kalian dua orang lelaki telah pergi. Fa'altum. Zahaba fail. Tum ada file. Lebih dari dua orang lelaki telah pergi. Ini orang kedua lelaki-laki. Kalau orang kedua lelaki-laki, zahabta, zahabtuma, dan zahabtum. Kalau orang kedua perempuan, falti, zahabti. Ini ti sini file. Zahaba fail, ti file. Kamu seorang perempuan telah pergi. Kalau musanna dua orang perempuan, fa'altuma, zahabtuma. Zahaba fail, tuma file. Tuma sini file. Kalian dua orang perempuan telah pergi. Fa'altunna, zahabtunna. Zahaba fail, tunna itu file. Lebih dari dua orang perempuan. Lebih dari dua orang perempuan. Kalian lebih dari dua orang perempuan telah pergi. Fa'altu, zahabtu. Tu itu file. Zahaba fail, tu itu file. Saya telah pergi. Saya telah pergi. Dan zahabna, na sini file. Kami telah pergi. Ini yang tasrif untuk fi'il madhi. Dan ini perlu dihafalkan. Kalau kita hafalkan fi'il madhi, kita boleh belajar fi'il mudhari, fi'il amr. Tapi kalau kita tidak tahu fi'il madhi, kita tidak boleh belajar fi'il mudhari dan fi'il amr. Okay. Yang apa yang ada sini? Walaupun kita sudah belajar, apa yang ada itu dhamir yang kita bersambung dengan fi'il madhi. Ini ada yang dhamir itu file kita bersambung dengan fi'ilun madhiun. Ini perlu dihafalkan. Ini boleh lihat kharaja. Ini file mustatirun. Dan kharaja kita ada tambah sini alif. Kharaju kita ada tambah waw. Kharajat tidak file. Ini mustatirun. Kharajata ini alif yang sini file. Kharajna nun yang ada file. Kharajta ta ada file sini. Dan kharajtuma tuma ada file sini. Kharajtum tum ada file sini. Kharajti ti ada file sini. Kharajtuma tuma ada file sini. Kharajtunna tunna ada file sini. Kharajtu tu ada file. Kharajna na ada file sini. Ini yang
sufiks yang kita tambah dengan fi'il madhi. Ini perlu dihafalkan. Ini yang sufiks ini perlu dihafalkan kalau mau belajar fi'il madhi. Ini kita tambah selepas fi'il madhi. Kita panggil sufiks. Ini perlu dihafalkan. Dengan semua itu kata kerja dalam fi'il madhi kita tambah yang ini sufiks. Dan ini sufiks ini yang ada file. Alif, waw, mustatirun, nun, ta, tuma, tum, ti, tuma itu yang file. Ti, tuma, tunna, tu, na ini semua file. Ini waw file, alif bukan file. Itu alif wikaya. Ini taitanis bukan file. Taitanis ini bukan file. Yang lainnya hampir sama saja. Ini ada semua damir. Damir munfasilun huwa. Damir muttasilun hu. Dan kalau guna fi'il madhi, damir ada mustatirun, huma ada alif. Kalau guna itu terpisah huwa, kalau tersambung hu, kalau terpisah huma, dan kalau tersambung itu huma, kalau guna dengan fi'il madhi, alif. Kalau terpisah hum, kalau muttasil hum, kalau guna dalam fi'il madhi, waw dan alif. Terpisah hiya, ha itu bersambung, dan itu ta itu guna dengan fi'il madhi. Dan file sini hiya yang mustatirun. Ini bukan file. Sama sini huwa itu mustatirun. Kalau huma terpisah, huma bersambung, dan ta ini kita guna dengan fi'il madhi. Hunna terpisah, hunna bersambung, dan nun itu fi'il madhi. Ini nun to file. Anta kalau tersambung ka, kalau guna dalam fi'il madhi ta. Ta juga file. Antuma itu terpisah, huma bersambung. Kalau guna dengan fi'il madhi itu tuma. Antum itu terpisah, kum bersambung, dan tum itu guna dengan fi'il madhi. Anti terpisah, ki itu bersambung, dan ti itu guna dengan fi'il madhi. Antuma terpisah, kuma bersambung, dan tuma itu guna dengan fi'il madhi. Antunna terpisah, kunna bersambung, dan tunna kita guna dengan fi'il madhi. Dan ana itu terpisah, ya mutakallam itu bersambung,
Dan dengan fi'il madi kita guna tu. Nahnu terpisah, na bersama, dan na kita guna dengan fi'il madi. Ini yang semua ada tentang fi'il madi dan damir. Sudah jelas belum? Ada yang mau tanya apa-apa? Ustaz boleh tanya tak? Boleh? Kalau yang dua tu, Tuma dengan apa ni, Muzakkar, Tuma dengan Muannas sama Zahab Tuma, Zahab Tuma sama Humma. Ya itu kan zahab tuma dan zahab Dengan tuma. Zahab Tuma Muannas. Untuk lelaki dan muannas itu sama kan? Macam mana nak kenal? Kalau dia Muannas dengan ni, nak kenal dia sama Ya pada boleh ayat tahu. dia. Ya boleh tahu kan. Oh, Orang kedua dalam itu jumlah boleh tahu ini untuk perempuan kah, ini untuk lelaki. oh. Ada Terima kasih, mukhatib Ustaz. kan? Kalau Mhm. tanya, ada mukhatib, dari mukhatib boleh tahu lah ini guna untuk lelaki atau perempuan. Thank you. Oke, sama-sama. Ini ada lagi yang pada bab ini kita fokus pada yang mufrad dulu. Pada bab ini kita fokus pada yang mufrad saja dulu. Zahabtu, zahabat, aminatu. Aminah sini file. Kalau file sudah zahir, kalau file Aminah sudah zahir, zahabat itu hiya, kita tidak diterjemahkan. Hiya kita tidak diterjemah kalau filenya sudah ada zahir. Kalau filenya nampak, hiya kita tidak diterjemahkan. Zahabat Aminatu ila suki. Aminah telah pergi ke pasar. Aminah telah pergi ke pasar. Bukan dia Aminah. Kalau kita terjemah dia Aminah atau Aminah dia telah pergi ke pasar, itu salah. Itu dia tidak boleh diterjemahkan kalau file sudah nampak. Aminah sini nampak. Kalau Aminah sini tak ada. Aminah sini tidak ada. Sini Aminah tidak. Zahabat ila suki. Sekarang macam mana mau terjemahkan? Dia kenapa Aminah telah pergi ke pasar. Mana ada Aminah sini? Dia perempuan telah pergi Dia ke perempuan. pasar. Dia telah pergi ke pasar. Ke pasar. Ya. Dia Kerana untuk perempuan. yang file tidak dizahir. Filenya tidak dizahir. Kita tidak tahu file. Jadi file ada tersembunyi hiya. Zahabat ila suki, dia telah pergi ke pasar. Sini kita terjemah dia telah pergi. Kalau file tidak nampak, tidak zahir. Jika file nampak, file sudah zahir, tidak boleh terjemahkan Aminah dia telah pergi. Kita terjemah Aminah. Aminah telah pergi. Jelas tak? Jelas, Ustaz. Okay.
Zahaba Amarun ila suki. Amar telah pergi. Amar sini file dan itu ada zahir. Nampak. Berarti kalau filenya nampak, ini zahaba, itu ada huwa yang tersembunyi, tidak diterjemahkan. Kalau amar tidak, amar sini tidak. Zahaba ila suki. Zahaba ila suki, macam mana mau terjemah? Dia seorang laki-laki telah pergi ke Dia. pasar. Dia seorang lelaki-laki telah pergi ke pasar. Pasar. Karena file sini tidak nampak. Tak nampak. Ya, tersembunyi. Kalau tersembunyi, filenya ada huwa. Tapi bila file nampak, amarun, huwa tidak diterjemahkan. Amar telah pergi ke pasar. Zahabtu ila suki, saya telah pergi ke pasar. Saya telah pergi ke pasar. Sini mana ada fi'il dan fa'il? Ana. Sini mana ada ana? Zahabtu. Fi'il dan fa'il ada di mana? Oh, pada tak. Fi'il dan fa'il ada di mana sini? Zahabtu ila suki. Tu Fa'al fa'il. dia pada tak. Fa'al pada tak. Mana ada ta sini? Tu. Tu. Zahabtu. Zahab Fa'il fi'il suki. madi. Tu Suki itu fa'il. Zahaba, zahaba fi'il, Fi'il. fi'il madi. fa'il. Tu Tu fa'al. Tu fa'al. Ah, ya. Zahaba fi'il, tu itu fa'il. Fa'al. Itu kita bersambung dengan fi'il madi. Zahabtu ila suki, saya telah pergi ke pasar. Dan tu itu fa'il. Zahabta ila suki, kamu seorang lelaki-laki telah pergi ke pasar. Sini mana ada fi'il dan fa'il? Fi'al zahaba. Zahaba. Fa'al. Fi'al. Ta fa'al. Zahaba fi'il, ta itu fa'il. Fa'al. Zahabta ila suki, kamu seorang lelaki telah pergi ke pasar. Zahabti ila suki, kamu seorang perempuan telah pergi ke pasar. Sini mana ada fa'il dan fi'il? Zahab. Fi'al. Ti fa'al. Zahaba fi'il dan ti itu fa'il. Ti, kamu Fa'il. seorang perempuan. Kamu seorang Orang perempuan. perempuan. Kita itu bersambung dengan fi'il madi. Oke. Terus contoh jumlah fi'liya dengan fa'il yang diikuti alif lam. Yang diletak apa itu? Dilekati apa ini? Nampak tak? Bersambung. Dilekati maksudnya bersambung. Dilekati ya. Alif Dia lam. tempel. Ya. Kalau jumlah fi'liya dengan fa'il. Fa'il yang ada alif dan lam. Ism marfa. Zahabba til mudarrisatu
ilal madrasati. Ini ada zahabat. Apa ada? Zahabat. Ta-nya sukun. Ta itu sukun. Tapi bila filenya ada alif lam, kita ta sukun bagi kasrah. Zahabatil mudarrisatu. Zahabatil mudarrisatu ilal madrasati. Guru perempuan telah pergi ke sekolah. Guru perempuan telah pergi ke sekolah. Kalau filenya ada dengan alif dan lam. Zahabat, ta sukun, dan alif sukun dan lam sukun. Tidak boleh dibaca. Kan tidak harakat dan tidak boleh dibaca. Kita bagi kasrat di sini. Baru boleh dibaca. Untuk dibacakan, kita bagi sini kasrah. Zahabatil mudarrisatu. Dan ini orang ketiga. Bukan zahabati. Kalau zahabati, dia ba ada sukun. Kalau zahabati, ba-nya ada sukun. Sini ba ada sukun. Tapi sini ba tidak sukun. Sini ba ada kata, ada harakat. Ini kamu seorang perempuan. Kalau zahabatil, dia seorang perempuan. Okay. Kata zahabat ilal madrasati. Okay. Zahabatil mudarrisatu. Asalnya ada zahabat al mudarrisatu. Ingat bahwa kita ketika ada dua sukun. Ingat bahwa ketika ada dua sukun bertemu, maka sukun yang pertama diberi harakat kasrah. Kalau ada dua sukun, yang pertama kita diberi harakat kasrah. Kaidah seperti di atas dinamakan kaidah al-harakatul aridatu atau harakat pendatang. Yaitu harakat yang diberikan jika bertemu dua sukun, maka sukun yang pertama diberi harakat kasrah. Jumlah kalimat di atas disebut jumlah fi'liyah kerana kata di awalnya adalah fi'l. Kata yang awalnya ada di fi'l, kita disebut jumlah fi'liyah. Macam mana mau disebut jumlah fi'liyah? Jumlah di atas disebut jumlah fi'liyah kerana kata di awalnya. Kata di awalnya adalah fi'l. Dan jika kata yang di awal kata adalah isam, maka disebut jumlah ismiyah. Jika kata yang di awal kata adalah isam, maka disebut jumlah ismiyah.
Al-maridatul lati jalasat amamat tabibati qalati. Al-maridatu. Nah, ini isam atau itu fi'il? Isim. Ini jumlah ismiyah atau Isim. jumlah fi'liyah? Ismiyah. Jumlah ismiyah. Itu jumlah ismiyah. Ini jumlah ismiyah. Al-maridatul lati jalasat amamat tabibati khalati. Orang sakit yang perempuan atau patient perempuan yang duduk di depan dokter. Dokter pun perempuan juga. Itu bibi atau saudara ibuku. Khalati itu saudara ibu. Saudara perempuan sebelah ibu. Saudara perempuan sebelah ibu khalati. Oke. Sini mana ada mubtada khabar? Kalau ini jumlah ismiyah, ada kan mubtada dan khabar. Kalau sini mana ada mubtada dan khabar? Siapa nak jawab? Kalau tidak dijawab, nanti saya tanya panggil nama orang. Siapa nak jawab mana ada mubtada, mana ada khabar sini? Mubtadanya alati, Ustaz. Oke. Yang lain? Ada yang lain mau jawab? Al-maridatu mubtada. Al-maridatu mubtada. Amamat tabibati khalati itu Biasanya ada orang. ya. Biasanya ada orang sambil masak mau belajar juga. Tidak mau jawab. Macam ini mana boleh belajar? Masak dulu baru boleh belajar lah. Semua orang diam, mungkin ada di dapur mau masak sekarang. Tak adalah Ustaz. Betul-betul Ya ada lah. Ustaz Berapa ni. kali saya tanya, semua orang diam. Ada 15, 16 orang. Al-maridatu mubtada. Amamat tabibati khabar. Al-maridatu mubtada. Oke, ini betul. Amama tabibati ini bukan khabar. Nah, siapa lagi mau? Yang al-maridatu ini mubtada, ini betul. Baru kita dua pelajaran yang lalu kita ada belajar tentang al-lazi juga. Ya, tu Siti Aisyah. Siti Aisyah. Ya Ustaz. Nah, mana ada mubtada dan khabar? Al-maridatu Al-maridatu mubtada, mubtada. Allati apa itu? allati itu yang Ini, kita kan ada belajar. Mausul.
Isim Isim mausul Kita bagi ada belajar allazi. muannas. Allazi, isim mausul allazi, Muannas. allazi guna untuk muzakkar. Allazi guna untuk allazi muzakkar. untuk muannas. Allati guna untuk perempuan. Mu'annas. Allati guna untuk muannas. Itu saja yang ada beza sini. Tadi si Oke. Sekarang siapa nak jelaskan? Al-muridatu mubtada. Al-maridatu mubtada, jalasatu khabar. Mana Allati ada tu kabar sini? Tidak, jalasat itu Al-maridatu mubtada Silatul allati mausul. isim mausul jalasat amama Sabar, silatul Alati mausul. khobar. sabar dulu, Alati khobar. sabar dulu. Allati ism mausul. Isim mausul Allati itu jalasat amama ism mausul. Oke. Dan silatul mausul. dan allazi ada apa lagi? Man'ut, Apa? naat Ustaz. is Naat. untuk mu'annas. Allazi Oh, na'at. allazi dia ada naat. Manut mana? Itu Al-maridatu Ustaz. Al-muridatu naat. Al-muridatu itu naat. Kalau sebelumnya ism mausul ada ism marfa. Kalau sebelumnya ism mausul ada ism marfa, jadi naat dan man'ut. Al-maridatu naat itu man'ut. Al-maridatu man'ut. Al-maridatu man'ut. Allati naat. Oke. Terus Jalasat amamat tobibati isim mausul silatul mausul Ustaz. jalasat amamat tabibati itu silatul mausul. Iya, Ini silatul mausul. silatul mausul. Ini sila. Ini silatul mausul. Oke. Dan khabar? Kholati Ustaz. Halati sini khabar. Halati ada khabar di sini. Khobar. Oke. Aduh. Al-maridatul lati jalasat amamat tabibati halati. Al-maridatu mubtada. Allati ism mausul. Dan al-maridatu man'ut. Allati naat. Jalasat amamat tabibati itu silatul mausul. Halati itu khabar. Al-maridatu halati. Al-maridatu mubtada. Halati khabar. Pasien yang perempuan itu bibi saya atau saudara ibu saya. Yang dalamnya ini ism mausul dan silatul mausul. Ini jumlah sempurna. Al-maridatu halati. Pasien perempuan bibi saya atau saudara ibu saya. Dalam pelajaran ini kita belajar allati juga. Oke. Perhatikan pada penggunaan ism mausul kata samu. Perhatikan pada penggunaan ism mausul. Ism mausulnya di mana? Allati. Atau kata samu. Ketika mubtada nia muzakkar, maka menggunakan allazi. Dan
ketika mubtada'nya muannas seperti contoh kalimat di atas, maka menggunakan allati. Dan ini ismul mausul juga. Jelas? Jelas Ustaz. Fahimtu. Berikut ini contoh jumlah ismiyah dengan menggunakan ism istifham. Aina baituka ya ustazu. Aina baituka ya ustazu. Di mana rumahmu wahai ustaz? Di mana rumahmu wahai ustaz? Dari kalimat di atas kita bisa mintai bahwa kata ganti milih untuk anta. Kata ganti untuk anta ka. Aina baituka. Orang kedua atau yang kita ajak bicara dengan jumlah tunggal untuk muzakkar adalah ka. Adapun kata ganti anti adalah kata ganti anti orang kedua perempuan yang kita ajak bicara dengan jumlah tunggal untuk muannas juga ki. Aina baituki ya ustazatu. Di mana rumahmu wahai ustazah? Oke. Terus ini kita kan belajar di sini boleh tahu yang sini yang apa yang dia mau jelaskan. Sini lebih jelas. Kita telah belajar kitab buka bukumu. Kita buka bukumu. Sekarang kita belajar haza kitabuka anta. Haza kitabuka anta. Ada dua kata ganti sini. Ada dua kata ganti sini. Haza kitabuka. Ini buku kamu. Dan haza kitabuka anta. Kita guna dua kata ganti sini. Ini buku memilihmu. Di sini anta kata ganti kedua digunakan untuk takkid. Ini digunakan ketika ada keraguan atau perdebatan. Kalau kita tidak dipasti atau kita ada itu perdebatan, kita guna itu dua kata ganti. Ka pun kamu, anta pun kamu juga. Untuk pastikan kita tanya apakah ini buku kamu. Kalau bila kita mau takkid atau mau takkid, kita guna dua zamir. Perhatikan juga hadza baituhu huwa. Hadza qalami ana. Zalika kitabu hiya. Hadza baituhu ini rumahnya. Dan hu kita guna satu damir lagi huwa. Hu dan huwa itu sama. Hu dan huwa itu sama. Tapi untuk takkid kita guna dua damir. Hadza qalami ana. Qalami pena saya.
Ya itu ana dan ana itu ana juga. Guna dua zamir. Zalika kitabu ha iya. Itu buku Nia. Tapi kita kan mau takkid. Kita itu baru guna dua kata ganti. Kalau mau cerita macam biasa, hadza baituhu, hadza kalami, zalika kitabuha. Tak perlu pakai kata ganti kedua. Tapi bila kita mau takkid, baru kita guna itu damir kedua. Ini jelas? Sudah jelas ini? Ustaz, Ya. takkid tu maksudnya dia menegaskan, maksudnya menguatkan apa yang kita cakap tu. Apa? Macam tu. Macam mana? Takkid tu adalah untuk maksudnya menguatkan kata-kata yang kita cakap. Apa maksudnya? Maksudnya macam hadza qalami ana, ini pen saya. Ya ini pen saya. Yang maksudnya Ana tu maksudnya takkidnya, menegaskan. maksudnya kalau itu ada pena, ada debate. Ini pena yang siapa? Satu orang kata ini pena saya, satu orang kata ini pena saya. Saya yang kata hadza qalami ana. Ini bukan pena yang orang lain. Ini pena saya. Itu yang maksud takkid tu. Ya maksud takkid. Okey. Ya. Okay, terima kasih. Ya. Kalau untuk kalau ada raguan, guna damir yang kedua. Atau ada debate. Kalau orang tanya ada debate. Yang ini satu orang kata ini buku saya. Yang kedua kata ini buku saya. Orang ketiga kata ini buku saya. Tapi asalnya ini buku saya. Berarti saya kata hadza kitabi ana. Ini buku saya dengan takkid. Bukan buku itu orang lain. Ini buku saya. Kalau ada raguan, kalau ada syak atau ada debate, baru guna dua itu kata ganti. Oke. Ada yang mau tanya apa-apa lagi? Dan ini kosakata yang baru, alamu, paci, sebelah ayah, atau paman dari ayah. Asy-syajaratu pohon, surya itu Syria. Al-ammatu bibi dari ayah atau saudara perempuan sebelah ayah. Al-madrasatu salimah itu SMP. Al-khalu itu sekolah Sanmia. Oke. Al-khalu paman dari ibu atau saudara lelaki sebelah ibu. Al-khalatu saudari perempuan sebelah ibu atau bibi dari ibu. Al-mufattishun itu inspektor atau pengawas. Al-fatatu guna untuk perempuan, pemudi. Mustashfal wiladati hospital. Wiladati itu rumah sakit bersalin. Al-wiladati bersalin. Rumah sakit bersalin atau hospital bersalin. Ad-daftaru buku tulis. Ya sayyidu. Ya tuan. Malaysia ya sayyidatu. Apa itu ya apa macam mana nak baca ini? Puan. Malaysia kata puan. Ya puan. Kalau Malaysia puan, Malaysia itu senang saja. Ya puan, tapi Indonesia itu susah sikit.
Oke. Nyonya apa itu? Apa? Ana bi khairin, saya baik. Kaifa haluka? Apa kabar kamu? Ummun, ibu. Ummahatun itu jama. Abun, ayah. Dan aba itu jama juga. Alim, al-ulama'u itu jama. Wazirun, menteri. Wazara'u, jama. Qawiyun, kuat. Aqwiya'u itu jama. Daifun, di'afun. Oke. Dan sesudah ba'da. Sesudah ba'da. Al-mamlakatul arbiyatu saudiyatu. Al-mamlakatu kerajaan. Al-mamlakatu mana? Kerajaan. Kerajaan Saudi Arabia. Dan sini oke. Ini ada pelajaran untuk hari ini. Dan esok kita sambung pelajaran ini. Ada yang mau tanya apa-apa? Oke, insyaAllah besok kita bersambung lagi. Ilal liqa ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, Ustaz. Jazakallahu khairan katsir. Khairan, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Harapkan ilmu bertani Ustaz. Amin. Sama-sama. Terima kasih. Ilal